dari Kiva Cosmetics. Jadi di dalamnya itu ada foundation mereka. Ini yang aku punya itu yang shade Ivory. Ivory guys. Ini kata orang ini tuh bagus banget. Dan gak hanya itu doang. Ini tuh emang cocok untuk yang cool to neutral. Coba kita swatch ya. Ini terus aku blend. Warnanya masuk banget sama kulitku. Kalian lihat finishnya. Cakep banget kan guys. Ini yang belum aku pakai foundation. Terus yang ini yang udah.